Horas ma dihita saluhutna. Kita peparenda puta Raja Silehi Sabungan Siwalu Turpuk Boru Bere Ibe Bere Namar Jahat tu Silelehi Nabolak nadong di Provinsi Bantenon secara khusus. Toktong dohita madok moleate tutu hatta ala di bagasan hai pasod dohita saat ditikyon boy marpung hita di sekretariat tahun setiap hari Senin. Jadi naking nunga marsiajar hita taringot tu pada daton jala sonari pe secara spesifik perlu do botota piga-piga adat nadong di tonga-tongani halak kita Batak. Ima naiguar mamupus bere. Jadi totu ope tarjarang lora tabege istilah nama mupus bereon alai nang pesongoni asa rak mahita mabege panuturion sian bidang adat do tarobo ima amata natuatuei opu deven si haloho jala rak mahita mabege jala sonari pe partikenon upasatami ma tuamu bidang adat do tarobo nami botima moliate. Boleh teh, orang semadi kita peparanda puta Raja Silehi Sabungan Siwalu Turpuk Namar Hoja Kusilalahi Nabolak. Obar tu materi nong di pasat mata penasehat akingani ima mamupus bere. Molona jolo memang secara khusus do dibuan poso-posoon dibuan atau rasna tu bagas ni tulangna asa dipupus bahasa dipupus adong sarang apor siaun di kita halak Batak bahwa tulang otot tarsongon di bata natarida dong masuk hapor siaon akristenon marhite-hite tangiang ni tulangon tamat taribata husina malaona. Jadi hanya menghormati bahwa peranan tulang itu sangat penting. Lima peranan tulang ini di hita Batak. Ale molon wanginon terlebih di pangaratuanon nunga terkira di pasadaon ate ima najuk taida mangida mungkin dia kapartikian doakan landa asing di pada umum tardidi laos di pada umum Pak Abikon, Opu, di pada umum se dohot nama mupus, tulang nama mupus berena. Ditambah muse son na patap pegoar. Terlebih tupahopu siak kangan sian anak siak kangan ate imana masan wangin di Parserahanon ya dan jadi masalah alana ada tikan sesuai dengan perkembangan zaman do jaladang mago akka nilai-nilai ini ada ti olah di padumu partikiannya disadatiki kenalan ni akka pengaruh-pengaruh ni akka kesibukan di Parserahanon imate so dia proses ni perdalan nama mupus bereo Parjolo boido didapoton tu bagas di tulangna. Boido tulangi ro
tu bagas ni parboruonda. Siadus ni rohanwi ate nang salai. Arong nama dokon si kotoborot taro bagas ditulang nai na nadinggan. Oleh sesuatu hal dagido tulanginon roh tu bagas ni berena naneng mau pupus berena ya sah-sah saja ate gitu. Jadi proses perdalan di nama pupuson ima di hil-hil tulang noma napuran dung di hil-hil napuranon dibuat maik nainon begitu dipupus ma tu parsalib bubuan ni berenaon sada ido warna nama pupus ate jadi dari pupus parsalib bubuan na ido ini soadong istilah nama dokot tulang si topak parsalib bubuan inna ido kan tulang na do nama pupus jadi mulu ipupus indah dihana do ipupus berarti persalibuan ate persalibuan asing ni disibur ma ima tanganda iya dengan pengertian asa gugur marsari kan ini nuangin tangan untuk marsari itu na patuluhon ima dugul ni si majojak na dengkul mau bahasa Indonesia dengkul inna ate iya baru napa opaton si majojak nai pak nai tempurung inna nuangin tempurung ni pati itu teh on guarna disibur mon molindok non dibursik konotasinya kurang denggan ate jadi piga inganan mbak tulangon mamupus dohok manibur parjolo ima di persabuan Apa teh bahasa Indonesia dong? Ubun-ubun. Mau bahasa Indonesia itu kembau ubun-ubun. Tapi mau darat doik kan? Dia nangit tu siapa? Bergerak-gerak do persadion. Ubun-ubun kan itu. Dengan keyakinan merhite-hite na dipupus tulang naon gawe so gerak-gerakan ni ima persabuan naon manang ubun-ubun ni itu kan itu si dokon tulang do si topap persabuan keyakinan di halak batak dung di topap tulang naon ma poso-poson persabuan na hot madang bergerak-gerak be lagi itu molo ta prateteho ni molo data tau lahon ate na paduahon ibarat kininganinon jari-jari osudi yo jari tanganon ha kiri kanan marang siamu sabirang nasak puluon sibur ya dok tangiang ni tulangon asa haduan malo marsari iya napa tuluhon dugul-dugul ni Pak Nak si majojak ni poso-posoi molo bahasa Indonesia idok koma dengkul ate dugul-dugul ni Pak dugul-dugul si majojak napa paton imana kiringaninon si majojak nei gijar ni si majojak nei itoro ni jari-jari molo sama bahasa Indonesia dok koma tempurung kaki
Onakin dugul-dugulong asa hot berdiri sendiri. Dia asa kuat, asa mergugu ibadah. Kan untuk itu kan molopaton asa hot jongjong, jala hot mardalan, jala gugu mardalan. Dinalahu mangula-ulauna manang marsari sisarionna. Ido filosofi niate. Ido. Empat jari-jari. Jari-jari. Ya. Oke. Laos di padomu doon ima namang guting obut ni dadagi berenai di guting ima pemangkasan pertama manang panggutingan obuk na perjuru sahali ima tulang nai ate jadi somal nai non obuk na diguting itu disipam mon ditampung mau ditapim mau dibagasakai putih ate lalu dibungkus mau dengan disimpan na tua-tua namo gawe sada pardingotan di ima poso-poso na digusting ni tulang naon bahwa na parjolo sahali menggusting obuk ni poso-posoi marang berenai ima tulang na itu sesikpan ni merupakan suatu kenangan manang memori ate tersong itu fungsi ni non aduh saya non ahama dusai di pasah tulang nama ulus ima warna ulus parompa ate dusai dipupus dusai digunting obuk ni berenon di pasah ma ulus parompa asalas daging ni berenon ima peranan itu langsung ima holong ni rohani tulangi tu berenai ate jadi mulai dokon hura aksi kon holong marbere na masih ku timbal balik mak bolong holong marbere si konarong mak holong bertulang enong tidak Dulu badal lu beri. udah mulai sonda markurang udah holong marbere holong rohana marbere ale berenon dak kolong rohana martulang ate manang berenon holong rohana ho tulangna alai tulang naon hurak kolongna tu berena ale molo nunggu soron tahapan on jula sudi hubungan batin antara tulang dengan bere itu semakin erat dan gitu ala nanti kinamani buron ada bahagian enzim daripada tubuh si tulang itu air liur itu kan secara hubungan batin itu kan ada hubungan batin ini itijur nai dan itu ima hubungan nai ima holong na mau lihat ya ate saat dison tentu ada kewajiban ni natoras naon aku wajiban na pasahaton nama tarson batu ni deban na Dos biro piso-piso. daw batu ni deban do ate batu ni deban na artinya isoba ale mardok malhite-hite mardongan batu-batuna marang isina itu ate hebeng mak so dia bilang-bilang dion adong ba kira-kira hubungan na tuson tiga posision disibur nakit do dia dipupus opat sada dua tolu opat berarti opat lopit mak opat lopit Namirai. ya terserah mau lebih salah per 100-an opat lebar mah per 100-an ya teh
Molo 50.000 bawa lebar mat bilang-bilang naik. Artinya ilopit opat. Itu di pasahak mau kutulang non dohot merhiti-hiti hata nalabok marpagiruan asa toktong ditangi aku beri naon asa hipas sipas dialah sibur magodang atau belga songon ultungon di pura-pura ima peranan neon ate ido. Apakah ini nyalahi daripada agama? Tidak. Ayam mardongat tagian doi perhitian doi perhitian itu tulang naon tinalaw bagi do Tuhan inon asang giat hipas bere naon sibur magurang peng satu nasa hormat dua ima prosedurna di nama mupus bere ate radang pola gejang patorangon na perlu di si tadi son ima tahapan naik ate tahapan naik moloon diulahon sabil yo tardidi paabi ko pahopo nyon mapugoan mapus bere do patapegoan berarti di somba ditiki na paabikon tu opung bau nai mau dung di paabikon tu opung bau nai dan gitu laos disima dipupus tulang na suku-suku nuangin molodang adong apala tulang na takas bodoh tulang na namar hamarangi sian namar hamarangi boi ate songorai molodang adong tulang na boi do opung na ino manang na sudio mangarap to na duluan na daw molodang adong isi tulang na apala disi apala ditiki boi do opung na mamupus boi alai mengatasnamahon tulang na dah salai dah boi do opung nai mamupus alai dang atas nama opung nai ma dilapis matuk katana dan itu ala nasoro tulang mu alari soron di luar nadau dan boi tertadikon na sudia ka tulangmu molo piau na mamupus so narus me dohot gatini tulangmu manang alini tulangmu itu jadi saya takas taboto ate nama mupus berena nama mupus poso-posoon adalah tulang dan opung na ate orang salah ita dan tulang na opung na do dan opung na tulang na do laos marpadu wadu yan non molo uka hobung ise dohoroha no ka hobung anak ditulang na do kan dang tulang na kan iyo kan dagi botona kan paraman na do kan ay maparanan na kusima do korelasi ini sudi berhubungan ate akamang ate ya songonai kulakon molo na nga nga pala ito natakas berarti tu ito namar-hamarangi molo boy dapot molo na nga doon boy opung martino doon ali molo sorong be alo ni sesuatu hal mau tidak mau sikot opung nai mamupus boy opung nai mamupus boy alai atas nama ni tulang na ate ima peranan ditulangi sampai dokon ima peranan ditulangi ate hebat do mulai ate mata dokon tu puta hijulu-julu tubuh diatur akka prosedural na inon
Itu. Tasori marang abang nabuhi di patorak kami. Atet tungadong na orang takas di panarangan nami partikeno di pasar tayo matuamu. Buti Pak. Mau lihat mah di narasumber nami, Ya. nak ingat tuh di orang amuna taringat tuh mau bus bere. Allah. Memang mau di Jabodetabek kon ngajaran di ulah honon mana jarang dimiliki di rumah ada mau kemungkinan mau di huta saya orang dobe nama ulah honon jadi sukun moro mau bus bere moro pemurutai ini mau bere sebagai bere do na tuana mau bus pangan don na berduaon boy do na semar hasohotan tulang non mengupus Ya. dan merasohotan dobe Ya. ini masuk ke Ya, sukun melate. Mau langsung do memang dituju khusus nana yang memupus bere na hujabuni tulang khusus lagi do ba haroroni natoras ni poso-poson mana natoras ni bere naon tatuma buan si panganom martudu mah laos balasan tulang nama non do deke si mudur-udur dan gitu jala haroroni ima natoras ni bere naon marbuah-buah dan insidentil tanggal hasaon itu bulan hasaon neng Roma kami asa pupus samu bere munaon kanino noen molak kasih boto ada noen ay botak kanari kontusino ima ale moloi padu mudo on sudi nak kiningan non sapakit sudi terdidi do tonda los on namatong sudi on sapakit dan gitu yang mana kiningan non diulahon dalam satu rangkaian dalam bisa dari naik kan kalau sini mas sudi kan naik dong di babi konon langsung disimak do tulang nak dipagi do tulang naik memupus syukur-syukur nih amat ketua umum nak kini ngani molo doli do be dan rumah tangga do be dan gitu boy memupus alai molo nang rumah tangga si kopasatong nama ulus paropani bere naon ale molo doli do be dan mengalen ulus paropoto Ido beda atarson petasi dia mati kini nokan kani pupus si Timothy do teti kini kan ido alana dulu do pe poso do be geleng do be ya dang pola ale tong ni baloson di mana kini kan son batu ni ibanna tadda mau liate na ido kan ido do angin rumah tangga kita tuh tepat satu tahu batu sini dan you know iya ale molo doli do be ya tanpa lepas satu na urus lah mungkin mana mangalen urusai doli do be kan ini itu kan dari mara sama ketua umum nabi adong do be yang kita ya narabaru kudo nagabe gawe raja para punan. Jadi mau lihat tema di Panorangion ni amat narasumber nami. Allah. Nakin nunga pala takas sebetulnya di Patorang amat tai taringot ima nama mupus bere. Ala sonarion nunga tunggodang taida jala mungkin taudahon sada burua na di margahon misalnya tak anggap majo manang natabay manang buru sidalahi may bayanon sa sitong apala adong do tulang nakadung bohado misalnya mambupuson ape buru silebat do sa betul naon apala adong do ibotona memang ikobotonaw do sa sitong mamupuson manang na siyan boru na diangkaton misalnya gabi marga sidalahi so ini masuk sukun amang mau lihat mah mau lihat abang udah deh
di kebar rumah tangga mana kan nggak jadi halak Batak. Iya. Iya. Berarti halak Batak bahasa dari halak Batak alana mana kan di paburuhon tuh halak Batak. Jelas dong di kina paburuhon di dokon napa nama jalo gabe boruna si nomor 3 kan itu doang kan itu doang di dalam struktur di keluarga ini kan nggak dong jelas posisinya secara adat bayi mai botona akka anak ni ima nama ngapu borui ya ima tong nang botona kadung Ido teh. Ino gabe supaya alana adong di botona kadung na wa. Kodok tong kita kan nama katanya secara adat Batak doh. Kecuali sore kan aku main di WA grup dia do natagon buru naido di ain gabe buru Batak manang natoras nai Oh iya. kan ini doangin molo songona mat dok mololo natoras nai di ain gabe halak Batak asa sudio marlak masonai dokon dia mau dei sudia kana no gabe marga X misalnya ibai bara dia ain gabe marga X dah gitu sudia kalau penon otomatis dia marga X itu kan molo songono do hola boruna ido na gabe halak Batak ale molo naturas na ido dia ain gabe halak Batak dah gitu sudia ke anak penon otomatis jadi halak Batak lebih murah biaya. Molo mau lebih misalnya hawaro kalak Batak, yang ndang pola di paboruhon. Ayo ngatu buri natorasna nunga di pamargahon. Molo itu mari dokon mau de marlaku mai sekoni tona kadung dai. Itu kan alana detu na itu iain gabi halak Batak. Ali molo buruna itu dia gabi halak Batak, isi nama nion, nama ngainon di posisi kadunga adong di struktur di keluarga itu buru nasi nomor 3, tubuh nasi nomor 3, otomatis nado Ni dapok nama. Iba gabi itu na bolo bawa do gabi itu nama. Ido kan gabi mago tong secara genetikon non do painu dunondo. Ido ate bolo naik kosongoni no sudi. Ido udah ate. Nauli. Ate pak, adong dobe sian. Nyon? Oh. Iya. Ya. Yang letup. Ya. Jadi mau lihat sama tutu ikan orang yang emang gurina. Ya. Jadi teman hukum memahami. Yalah. Hira-hira arong do pulungan ni mamursikon manang holon-holon napuran do manang lengkap di mana songok kita nomor napuran. Oh ya, ya mengate ya. Jadi memang mulai jolo atau langsung masuk hak Kristen dari itu lengkap betul sudi. Alana mulai sibur manangi pupus berenon itu sudah dianggap jadi penangkal daripada makhluk eksternal langsung dari mata. Itu tong dah jolo kan. Atau orang sudah tanda dibatasi tulus syarat. Wah, kan nggak tanda. Dan pola yang biar pola mertangnya kita nggak merpanangnya mata debata. Jadi kalau secara simbolis itu, dan pola marakut. Mana sore dokon yang mau merpulung-pulungan indah. Merosong di bahasa Batak Toba dokon marakut. Marakut biasalah seorang. Napura rokan, capo dok gabiri, hapur. Do gabir kan dah tuluon dah kiamaluon do pining ada itu kan iya ale odang jemol doang odang pola cukup maholan napuran di hil dan itu jadi olo sipata langsung si burkhosoni non olo do misalnya si hil dong aekna itampung nyon itarei do tanganon baru ba ilapos songoni dan gitu begitu memang tijuri do Ada yang mau musik nabi no sekian ada berangkat ya do memang semprot to kan Tanggung jawab. Juri.
Ya, ini tuh sorot, udah lagi tampuk sorot, ini pemasongan ini man wangin, darong, mungkin nama bersih bidang malo. Jadi artinya ima ritual darang ino, artinya ima tulang nairon peranan itu lagi. Ya marha persiap doh kita halak batak bahwa fungsi tulang itu sangat dominan. Emul merbadai pihak bere ada tulang dan hijau pada meho. Gitu kan? Aku mau pada arok kita nama tulang tak. Sekarang deh, ini tiap kabere natak termarah ya teh. Boleh hati pak, arok lebih di kita. Ini udah orang PT, di dalam pola, kalau prosedur naik. Jadi, tak perlu si odol horon nabi di son, bahwa nama bursigyo, nama mupuson itu adalah bagian daripada adat. Dan nabi sallallahu daripada adat itu dao, atau dianggap pun gabe adat. Dao, soalnya terdidik kadang ada ton, ale seolah-olah di paradat ton. Malua kadang ada ton ulang dihuria don. Ale boy di bawah bertu adat, jadi seolah-olah bagian adat. Ale mulu nama upus itu adalah memang murni adalah bahagian adat neoputar sejulu-julu tubuh nari toraut tuh kita. Itu kan, adong pesan moral. Asa ingat beri tulangna, do tulangna kolong rohana tu berena. Itu kan. Imarai naruh aku na perlu sedulur nami jala proses tahapan-tahapan naina kiringan ini ada persabibuan dari dugul-dugul lipat doh jari-jari ate BHP lah opinion nggak tahu tuh kapungsi nion saluhutna imaramang ate marhite-hite panorangion di borginon kita akan selahunaron hari kotemong bahwa nama mupus bereon adalah bahagian daripada adat dia nau di tanah dia puta si jolo-jolo tubuh tuhita tato nahom maun tu akka yara kota tato nahom maun tu akka generasi nama ihut tagido molope nuanginon nunga gudangon na samangulahon alai marhite-hite panorangiono bahwa nama mupus bere itu juga sangat penting. Imara nabu ini patorak kami di Tikyon. Mau lihat ma di hita saluhna marsangak ma tuhatah marsangak ma puta Raja Sile Sabungan marsangak ma nakita pemparando puta Raja Sile Sabungan soal turpuk namar hojaku sila lahina bolak horas ma di hita. Horas. Iya.